Ladum pentah nakeh dumban angin bawa Ladum naban kuda gepoh lawa Ladum ban ureng tung yang tat lanja Ladum pantah bacut hantat lanja Ladum tudu mesek Hila lam nuraka katu sirek Yang selamat atuh titi jemerang pihtro Bakhos Nabi krungkal kausar sinan piyo Bineh trungnyan kandi pihle naban bintang Aso muhat sepsi drodrohan periwang Yang jep inyan dek pihan le grah pihan le Karunya hak hoyang kendak kenan negeri Lehnyan tema ureng mukmin tamong ciruga Suntuk sabit tubit hanle ruk masa Kekal sinan sithana hat hana hingga Dalam lazat untuk mangat jati rasa Ngan boh kaya sitmut kente rasa leban Soyang pajuh pruthan sungguh lam sukaan Suntuk kaim lam tu kem hati mangat Ngon makanan, ngon minuman lazat Tuhan le sakit han le ruk masa Umur sadum saban muda bahalia Disi kafe dum tegule lam nuraka Tetap sinan jitu bidhan le ruk masa Padum azab uro malam hanat tuduh Kemakanan boh zakumnyan kaji pajuh
boh zakum nyan tutung pitat tajam banduro soyang pajuh angoh tubuh apuisi naruk padum azab kalalimpun ulu patu lamngon rante geboh pasung rante iranta urang mukmin umat Nabi yang berdosa yang tan taubat nyanti gedut lam nuraka kira-kira ube dosa dumnan gedut hanji lala apui nuraka fathan patut ladum tutung mu'ah gaji ohnan saja ladum putih ladum habis ladum ofa ladum tutung mengah taku illa dada cuma ladum habis bandum illa muka dicucut azab pagi duda dengolun pegah kahu apui nibak kaki bandu wablah puleng urat aso utak bandum relek cuma geboh bansat cuma azab sabit padum natrep nganu azab lam nuraka lehnyan cuma kendak Tuhan keluar karunia Tuhan petubit urang mukmin yuhlam dunia nemu iman dengan yakin lam syafaat sayyidil umat Nabi kita nyan umat dumbah sinarun keluar tip-tip urang yang na iman yuhlam dunia wahai maksud nepetebit lam nuraka yang meyakin dalam hati Tuhan sidro kong i'tikad hana murtad wahai ado
dengan iman dalam hati akan Nabi, jihge penan wahai taulan mukmin asi, buta iman wahai nyaksud wahai syutta, roh cid kebit yang gepegah tak perasa, buta ingat wahai sahabat rakan dumna, suruh tegah beta bantah tak percaya, sembahyang limang beta tinggai benar jaga, ban gepegah drota kebah bak musalla, wajib iman dum getanyo akan Nabi, wajib patih puyang geken oleh Nabi, buta patih yang goh datang nepe habar, misil maut yang tak sakit nepe rasa,